A neu 1 panin ah a tomin ah en kik lehang, a neu 1na sungah laikhak gelhpa Peter, Jesu Khazih sawltak khat, amah le amah kici, kiliatsakna om tuan lo sawltakte lak panin ah khat bangin ah a kigenna kimu thei in ah a lungsim puak pen etteh huai mahmah in, a laikhak nihna ah zong Jesu Khazih i sila khat cih kammal na na gen beh, na na zat beh in ah Peter pen sawltakte lakah a lutang deuh, a teitang pen dan khat ahi hang kiniamkhiat hi cih kimu thei hi. A laikhak a sim masa dingte, tuate tawh kisai Ponta gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam le Bithynia gam ci-in ah tu laitakin ah Turkey gam nisuahna leilu lampanga om phadiak munte, gamte hi in ah, hihte tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah a kigen khua pen Galatia gam sunga om khuate, tuate zaw deuh bek mah kimu thei hi cih i phawk dingin a gen nuam hang. Tua tenga om, tua gamte a kithehthang pemtate lai kongkhak hi ci-in ah pemta, leitung ah, leitung a luah ding ahi lote, Khristiante pen pemtate bang khualzin bangmah in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi a. Tua gamte ah, hih gam tuamtuamte, gam nga bang a gen hangin ah tuate ah luah, tawntung luahna a nei lo, tawlkhat sung khualzinna mun ah a zat uh ahih lam a phawksak mah bangin ah, ei zong hih leitungah i tenna gam, i omna khua pen i luah ding hi lo a, tawlkhat sung i khualzinna mah hi in ah, pemtate i hih lam i kiphawk ding tua tungtawnin ah a gen nuam hi hang. A neu nihna, Pa Pasian in ama theihkholhna tawh kizui-in hong teel in, Jesu Khazih thu a mang ding le ama sisan tawh thehna a ngah dinga Kha tawh a hong sianthosak mite na hi uh hi. Note tungah hehpihna, thupha le lungnopna khang semsem ta hen, ci-in ah Peter in ah thu kician tak in ah hih sungah na na gen hi. I simna ah a neu nihna a masa lam teng i et takteh, hih Peter zu masa a lian 1 a neu nihna in ah Trinity hong hilh, hong kipsak ahihna thu kimu thei hi cih zong i sin lai-in ah zong gen hang a, a thakin ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Pa Pasian kigen in ah, Jesu Khazih zong kigen in ah, Kha Siangtho Kha zong hih munah na na kigen hi. Pasian in ah theihkholhna tawh kizui a hong teel, leitung mun tuamtuamah pemta bangin ah kithehthang in ah a omte i hih lam kilang in ah, Kha tawh Kha Siangtho i nasepna, Kha Siangtho i nasepna tungtawn in ah Pasian kammal Lai Siangtho thu tawh a kigente ahi Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn in ah sianthosakna a ngah mite i hihna thu hih tengah zong kimu thei in ah, Johan a lian 3 a neu 3na sungah a kigen, tui le Kha Siangtho ci-a a kigen pen Kha Siangtho nasepna tungtawn a, Pasian kammal tungtawn in ah pianthakna hi, mawhna maisakna i ngah hi, i ngahna hi cih zong i phawk ding. Tua bangin ah mawhna maisakna a ngah eite in ah mawhna maisakna ngah in ah piangthak ci-in tawntung nuntakna dingin ah khamuang ziau tawh a man ding hi lo in ah, Jesu Khazih thu a mang ding le Jesu Khazih i sisan tawh thehna a ngahte i hih lam i kiphawk ding, tua pen thupi mahmah. Piangthak khat i mawhpuak in ah thu man ding hi. Jesu Khazih i thu man ding hi. A sisan tawh thehna ngah in ah mawhna panin ah sianthosakna i ngah khit tak ciangin ah thumang dingte hi himhim hi hang cih hih mun tungtawn in ah i sin ding tua pen nakpi takin ah thupi hi. Tua bang Pasian theihkholhna tawh kizui a hong teel, Kha Siangtho in hong siangthosak, Jesu Khazih sisan tawh hong theh a hong siangthosak, a thumang ding eite tungah hih tengah laikhak a kikhak masa sakna mite mah bangin ah hehpihna le lungnopna hong tung ding bek tham lo in ah a khang semsem ding cih pen Peter zui in ah hong deihsak thu hi cih gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah a neu thumna en le hang. Amah in misite lak pan Jesu Khazih a thawhkik sakna tungtawnin a nungta lametna a nei dingin ama hong hehpihna lianpi tawh eite hong suakthaksak zo hi. Tua i Topa Jesu Khazih i Pa Pasian tungah phatna om ta hen, ci-in ah Peter in ah na na gelh a, suahthaksakna i ngahna, i pianthakna i tupna, i pianthakna hang i, i pianthakna in ah a piankhiatsak ding thu in ah bang hiam cih hih tengah hong kigen a, i Topa Jesu Khazih i Pa Pasian tungah phatna a om nading hi, ci hi pah lel hi. Pasian min kiphat nadingin ah eite a piangthak hi hang. Tua tupna tawh Pasian in ah a min a thangsak dingin ah eite hong tankhia hi, ci phawk ding le tua tatkhiatna tawh kisai in ah a kibulphuh penpen in ah bang hiam i cih takteh, hih a neu thumna mah a kigen ahi, misite lak pan Jesu Khazih a thawhkiksakna tungtawnin ci-in ah, Jesu Khazih thawhkikna tungtawnin ah eite piangthak thei in ah a nungta lametna a nei ding a, Pasian hong hehpihna lianpi tawh suahthakna a ngahte hi hang ci i kiphawk ding. I suahthakna, i pianthakna ah Jesu Khazih i thawhkikna pen a bulpi hi a, Jesu Khazih i thawhkikna hangin ah suahthaksakna i ngah theih nadingin ah Pasian hehpihna lianpi eite in ah a tangkha hi hang, tua in ah na a sem hi cih hih mun in ah hong hilh hi. Tua banga suahtaksakna i ngah tak ciangin ah eite in ah a nungta lametna a nei hi hang. A nungta lametna i neih theih nadingin ah a lian nihna sungah a kigente le, sorry, a neu nihna sungah a kigente le a neu thumna a kigente i et khop tak ciangin ah Pa Pasian i nasepna, Tapa Pasian Jesu Khazih i nasepna, Kha Siangtho Pasian i nasepnate tuate tungah kinga hi cih a nungta lametna tawh kisai i phawk dingin ah gen nuam hang. A neu lina i et tak ciangin ah amah in a kisia thei lo, a nin thei lo, a mual thei lo na gamluah ding khat uh vantungah hong koihsak zo hi ci-in ah. Hih a neu lina in a bang hilh hiam cih leh a nungta lametna i cih bang hiam cih hong hilh hi. A nungta lametna i cih pen a kisia thei lo gamluah vantungah i ngah ding pen hi cih hi pah hi. Kisia thei lo, suksiat theih hi lo, nin thei lo, buahbang thei lo, mual mang cih bang om thei lo i gamluah ding Pasian in vantungah hong koihsak gen a, tua pen nuntak tawntungna hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah i ngah nuntak tawntungna, i ngah ding ni lamen in ah i nuntak sungin ah i leitungah i nuntakna ah lungmuanhuai mahmah, khamuanhuai mahmah hi. Hih a nungta lametna i cih nuntak tawntungna i ngah taktak ding pen zong kisia thei lo, zong nin thei lo, zong mual thei lo ci ahih manin ah i ngah ding hotkhiatna pen Jesu Khazih in ah hong sepsakna tungtawn ah i ngah ahih zah khat, Pasian hong kepcingsak ahih zah khat in ah khamuanhuai hi, tankik themthum dingte hi lo hi cih zong hih tungtawn in ah i phawk dingin ah, i sinkhop dingin ah kideihsak hang. A neu ngana en suk leuleu le hang. Pasian in hun nunung cianga hong lahkhiat dingin a baihsa in a koih tua hotkhiatna hong tun mateng Pasian vangliatna in na upna uh tungtawnin hong kembit hi. Pasian kepbitna in ah i neih ahi a nungta lametna pen kiciansak hi cih hi a neu ngana in hong hilh thu hi. I ngah hun ding pen hun nunung ciang ngah ding, i ngah dingin ah Pasian in ah hong lahkhiat dingin ah a baihsa in a koih hotkhiatna hi ci ngiat. Tua hun hong tun mateng Pasian vangliatna in ah eite upna tungtawnin hong kembit hi. Jesu Khazih Honpa a upna tawh i sanna tungtawnin ah hotkhiatna kician taka i ngah theih nadingin Pasian vangliatna in hong kembit hi a ci ngiat hi. Ei le ei i hanciam zawh thu, ei le ei i kep zawh thu, kihut zawh thu cih bang tawh hotkhiatna a bit hi lo in ah Pasian in a vangliatna tawh hong kepsak manin ah i ngah hot a kician hi, a khamuanhuai hi cih tuni in ah i phawk thak dingin ah gen pha nuam hang. Tua hotkhiatna i ngahna pen i upna hang ahihna hi tengah kimu thei hi. A neu gukna en suk leuleu le hang. Tu laitakin tawlkhat sung haksatna namkimah dahna na thuak uh hangin hih hotkhiatna thu in note hong lungdamsak mahmah hi ci. Hih Lai Siangtho mun pen kihehnepna a kicing mahmah Lai Siangtho mun khat hi. A nungta lametna, upna tawh i ngah ahi hotkhiatna thu in ah bang hong sem hiam thu um mite nuntakna sungah cih hih mun in ah hong gen a, hong sep thu pen in ah note hong lungdamsak mahmah hi ci hi. Hong lungdamsak mahmah hi a cihna ah i et takteh a neu guk a patna lamah tu laitakin tawlkhat sung haksatna namkimah dahna na thuak uh hang. I nuntakna sung lungngai le hang hi lua mahmah hi. Pawlpi sungte a kipan kipawlna tuamtuamte a tangzai zaw in gen le hang, i khua ah i gam ah en le hang thuakna tampi tak om, dahna tampi tak om, lametna bang a om mel lo zah dong dingin ah i gam kilamzia, i minam i paizia a kipan thu tampi tak a hoih lam a man hoih lo lakah a nungta hi hang. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho Pasian kammal in ah tu laitakin haksatna namkim ah dahna na thuak uh hang hong ci ziau lo in ah tawlkhat sung hong ci sese. I thuak haksatna dahnate pen tawlkhat sung hi cih i phawk dingin ah thupi sa ing. Tawlkhat sung a cih manin ah bei hun hong nei ding, ven hun hong nei ding, vaisian hun hong om ding hi cih i phawk ding. Hih thuaknate pen a tawntung a thuak ding hi lo hi hang cih zong tuni in ah a thak in ah phawk in ah ei le ei kihehnemin tha i lak theih ding lunggulhhuai sa ing. Haksatna namkim thuak in ah dahna in hong bop hang, dahna i thuak hangin ah hotkhiatna a ngah mite, a nungta lametna a nei mite i hih manin ah i ngah hotkhiatna in ah hong lungdamsak bek hi lo, hong lungdamsak mahmah hi ci. Tua ciang ei Khristiante pen haksatna le dahna kawmkal ah lungdam theih nading a hang, lungdam mahmah theih nading a hang a nei gigete hi hang cih i phawk ding. I thuaknate nasia in ah a haksat mahmah hang, tuate tawlkhat sung ding bek hi a, a tawntung ding hi loin hotkhiatna i ngah tak ciang tuate peuhmah kiphawk kha nawn lo mai ding. I phawk khak a le zong tua lai in ah haksa sa mahmah. pualah mahmah, silah mahmah napi hangin ah Pasian in ah tua bang hong thuaksakna, a phalna le a geelna om taktak ahi ve maw ci-in ah gen kik sial kik in ah i lungdam nading peuh na na hi zaw mai ding hi cih tuni in ah hih tungtawn in ah gen nuam hi hang. A neu 7-na en le hang. Kham in mei tawh sittelna a thuak zawh hangin a kisia thei hi. Kham sangin a manpha zaw note upna a taktak ahihna kilang a, Jesu Khazih a hong kilat ciangin phatna, pahtawina le minthanna na ngah theih nadingun sittelna a thuak na hi uh hi, ci leuleu hi. A masa lamah i et tak ciangin ah kham thupi i sak, manpha i sak mahmah, zong to i sak mahmah kham hi. Gam tuamtuamte ah sipuayi tawh kisai siatna a om ciang a hauhnate uh a kepbit zawh nadingun ah kham lei in ah kham tawh a hauhnate uh kembit uh hi. Sum tangin a kem lo. Sumzi a ut le khang, a ut le kiam ahih tak ciang kham tawh kem le uh sum khin cih bang om lo in ah, a to pen, a muanhuai pen bangin ah a kingaihsun kham hi. Thupi zong kisa mahmah in ah, tawm a neiten lah kisialhpih, tam a neiten lah i kisialhpih theih thu khat zong hi. Ahi hangin ah kham in mei tawh sittelna a thuak zawh hangin a kisia thei hi. Kham pen a thupit mahmah hang a kisia thei hi, cih hi tengah hong kigen. Kham sangin a manpha zaw note upna a taktak ahihna kilang a, kham sangin ah note upna kilang zaw hi. Sorry, note upna manpha zaw hi, hong ci na na hi. Note upna a manphat zawk lam a kilakkhiat nading ci-in ahi tengah hong gen ahih manin ah, i upna pen a manpha takpi ahi a leh, tua i upna tawh i ngah hotkhiatna thu nuntakpih a, i nuntakpih zia in ah i neih upna manpha takpi ahih lam a lakkhia ding hi. Tua hi in ah Late sung khawngah i et tak ciangin ah hauhna tawh kuamah in ah nuntakna a lei zawh loh lam, a lei theih loh lam, a tatkhiat theih loh lam na na kigen hi. Nuntakna tatkhiatna i ngah theih nading, i kihotkhiat theih nading, hotkhiatna i ngah theih nadingin ah thupi i sak mahmah kip le kho a kisa mahmah khamte in ah bangmah sem thei lo, sem zo lo a, ahi hangin ah tua bangin ah hotkhiatna, tatkhiatna i ngah theih nadingin Pasian hong kalh ahi. Kham sang a manpha zaw upna hi, ci hi tengah a thakin ah i sin dingin ah gen nuam hang. Tua upna a man takpi a a nei i hi a leh, Jesu Khazih a hong kilat tak ciangin ah phatna, pahtawina le minthanna i ngah theih nading, i upna sittelna nisim i nuntakna sungah a kithuak kha zelzel hi cih i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Kham a kisiat theih hang kisittel, mei tawh sittelna thuak. Kham sang a manpha zaw upna a nei eite, i upna a man takpi ahih lam a kilat nang, a kiciat nangin ah ze-etna, haksatnate, thuaknate tawh sittelna i thuak ding mah hi. Tua banga sittelna i thuakna tungtawnin ah Jesu Khazih hong kilat ahi. Rapture hong tungin ah bema thukhenna hun takteh ei i upna a citak, a man takpi ahihna tungtawnin ah phatna ngah ding, pahtawina ngah ding, minthanna ngah ding hong ci hi. Thaman kician, lungtai tak le maingal takin ah ngah in i san theih nadingin ah upna in sittelna a thuak ciang eite in ah nakpi takin ah kingaihsun in ah Pasian in ah ka upna a citak, a takpi ahih lam a kilatkhiat nadingin ah upna sittelna in haksatnate, thuaknate hong phukhasak hi ci-in ah i tel theih ding le san siam a, Pasian mawhsak lo a, citak tak a i nuntak ding thupi mahmah ding hi cih hih tungtawnin a gen nuam hang. A neu giatna ah, tua Jesu Khazih na muh loh uh hangin na it uh hi. Tu-in na muh lohpi mah uh um na hih manun, minthanna tawh kipawl a kigen zo lo lungdamna lianpi tawh na kidim uh hi, ci-in ah hong gen hi. A nungta upna i cih pen, sorry, a nungta lametna i cih pen upna hangin a kingah hi a, upna nei-in ah a nungta lametna i neih manin ah i muh lohpi ahi Jesu Khazih it hi hang. Itna tawh hong kilangkhia hi. I muh lohpi it mah bangin ah i muh lohpi mah um i hih manin ah minthanna tawh a kipawl a kigen zo lo lungdamna lianpi tawh na kidim uh hi, ci-in ah Khristian nuntakna sungah a piang ding thu, a piangsa thu Peter in ah hong hilh hi. I up a le upna tungah kingah hi. Jesu Khazih i itna hangin ah i thuaknate, i gualzawhna, i guallelhnate a kipan tuate pen lungdamna a kigen zo lo lungdamna lianpi i ngahna hong suak ding hi cih i phawk ding le, hih tengah a kigen zo lo lungdamna lianpi a cih pen in ah mihing kam in ah gen dingin a cin lo cihkhiatna a nei kammal a kizang hi in ah, a lungdam mahmah ding, mite i ngaihsutna, mite i muhna in ah a bat zawh loh, bangmah nei lopi mah Khristian i hihna hang, Jesu Khazih i itna hangin ah i gentheih, i haksatna kawmkal panin ah lungdam thei mahmah i nuntak ding, tua pen bel ei i mawhpuak khat hi a, tua i lungdamna pen hai pianpian man cih dan bel hi lo in ah, Pasian i muan man, Pasian hong gelsak, Pasian hong vaihawmsak, Pasian muhna sungah piang hi ci amah muanna hanga lungdamna, lungkimna neih theih nading hi cih i phawk dingin a gen nuam hang. Tua teng pen i sinsate, i gensate i etkikna ci ni in ah, tuni in ah a neu kua panin ah pansuk ni, i zawh tangtang. A neu kuana sim ni. Bang hang hiam cih leh note upna in a ngim bulpi ahi kha hotkhiatna na ngah man uh ahi hi. Bang hanga kam tawh a kigen thei lo lungdamna lianpi nei hiam? Bang hang hiam cih leh note upna in a ngim bulpi ahi kha hotkhiatna na ngah man uh ahi hi, ci hiam? Hihte note upna ci a genna ah pisteos kizang in ah, Khazih lungdamna thu up ding Pasian hong kalh thu mah, mihingte tung pan Pasian hong kalh thu hi in ah, tua i upna in ah a mawk up hi lo, ngim nei, tup nei, khak ding, ngah ding nei. Tua a ngim bulpi ci ngiat in hih tengah a ngim bulpi cih pen upna in ah a piankhiatsak, telos hi in ah, upna in ah hong piankhiatsak, a Mangpau hi result, upna i result a gen hi. Tua hi in ah upna in ah bang hong piangkhiasak, um i hih manin ah bang hamphat lawh, upna i neih manin ah bang ngah kik cihte hih munah hong kigen den ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah upna Pasian in hong kalh, hong mawk kalh hi lo. Tua upna tawh Jesu Khazih i honpa i san manin ah i ngah, i hamphat lawh thu pen i tel ding nakpi takin ah kisam hi. Tua ahih manin ah i up mana hong piangkhia a result, tua pen thupi ngaihsut huai mahmah, tel dingin ah kantak mahmah hi, cih kigen nuam hang. A taksuak ngap lo ding pipi, up tentan pongmawkna, hamphatna cih bang hong ngahsak lo ding, thu um teta pong cih dan, a uptak mah maw cih khinkhai se lo cih bang pen bel a ngaihsut phathuai mahmah, lungsim puak hi mai hi cih zong i phawk dingin ah kigen nuam hang. Pasian hong kalh bangin ah i up leh, Pasian hong kamciam bang ngah ding hi hang cih pen Lai Siangtho in ah hong hilh thu hi. Tua ahih manin ah i up thu, Pasian kammal Lai Siangtho sungah kician tak mai in ah hong kigen hiam? A uphuai mah hiam, a uptak mah hiam? Tua in ah bang hamphatna hong pia ding hiam? Taksa thu ah maw, kha thu ah maw, i up thu khat peuhpeuh in ah bang hamphatna hong pia ding hiam? Khiatna a nei mah ding hiam cih pen i kan ciat ding pilvai hi. Pawlkhatte in ah a pawlpi uh thukhunte manman lo cih zong kan se lo, um teta pong uh, um tentan pong mawk uh. A thu dang mahmah lut thei lo. Vantung gam tun nading thu mah kihilh maw, kihilh lo maw zong hi lo. A pawlpi uh pattah dandan, hilh dandan, cih dan khawng om thei maw? A man Lai Siangtho hilh dan kigen leh sang nuam mahmah lo, zawsop kei mawk cih dan khawngte pawl, tuate pawl ah i mit a tawt loh ding nakpi takin ah lunggulh huai ding hi. Upna hangah i ngah ding result in ah hotkhiatna hi ci-in ah hih a neu 9-na sungah hong kigen hi. Hih hotkhiatna tawh kisai a kammal kizang pen a kikhiatna, kha hotkhiatna ci sese in ah, tua kha hotkhiatna a kici pen sukhon pana hong kitei hi in ah, sunglam, lungsim, nuntakna ahih kei leh mimal cih bang dan khiatna tampi a nei kammal hi. Kha hotkhiatna ci ahih manin ah i pumpi kihotkhiatna a gen lo ci-in ah ngaihsut pah ding bel hi sam lo hi cih i phawk ding a gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh i pumpi mahmah hong kihonkhia ahihna thu Lai Siangtho in ah hong hilhna mun tampi tak om hi. Laktohna hun hong tun tak ciangin ah a nungta lai mi siangthote bangin ah pumpi hotkhiatna sin kha phadiak ding uh, sihna ciam lo ding, a pumpi mahmah uh kikhel ziau dingin ah a pumpi mahmah uh tawh hotkhiatna ngah ding uh hi cih Lai Siangtho in ah hong hilh thu hi. Ahi hang a tamzaw in bel a thokik pumpi tawh hotkhiatna ngah ding i hih manin ah hih munah kha hotkhiatna a kici phadeuh hileh kilawm hi. Pumpi kikhel ziau a Topa dawn dinga huih lakah lengto ding mi tampi a om sam ding hang, a si khinta sate, Topa hong pai hun tak ciangin a si khin sate tamzaw tham mai ding ahih manin ah tuate bulphuh a hih tengah kha hotkhiatna a kici hi inteh, ci-a Lai Siangtho siamten a gen hi, ci-in a gen pha nuam hang. Hih hotkhiatna pen a nungta lametna i tupna bulpi zong hi pah hi cih i phawk dingin ah tua zong gen nuam lai hang. A nungta lametna a nei dingin ah Pasian in eite i Topa Jesu Khazih sihna panin ah a thawhkik sakna, hong hehpihna lianpi tungtawnin hong siangtho sakna tawh hong bawl hi. Tua hi in ah, tua a nungta lametna i cih pen in ah hih hotkhiatna, i kha in hotkhiatna ngah ding, Topa hong pai ciang a nungta laite a pumpi mahmah uh tawh hotkhiatna ngah ding, a si khinsa mi siangthote pumpite lei a suak khin phial zongin ah kha tawh kigawm kik in ah Topa dawn ding a lengto ding ci ahih manin ah, hotkhiatna tua munah pumpi ahi zong kha ahi zongin ah a kicing in ah kingah ding hi cih gen nuam hi hang. A neu 10-na ah paisuk ni. Note tunga hong tung ding hehpihna thupha a genkhol kamsangte in tua hotkhiatna thu phatakin a kantel uh hi. Hih tawh kisai en lehang, a masa in ah tua hotkhiatna thu a cih pen a neu 9-na sunga a kigen khinsa thu a kigen kik hi. A si thei nawn lo dinga i kha in ah hotkhiatna a ngahna thu, tua thu a kawk hi. Kamsangte a cih pen hih tengah prophetai hi in ah, Pasian tanga thu nungta a genkhia mite cihna hi in ah, Thuciam Lui hun sung teng Pasian in a mite tungah kamsangte tungtawn in ah thu gen hi cih kimu thei hi. A mawhna uh kawkkhiasak in ah, Pasian lamah a kihei kik nading un ah, a hun hunin Pasian thu nungta hih kamsangte in ah gen uh a, Israel mite a kisik kik kei vua le a thuak ding uh gimnate, tuate zong lak in ah vau hilh den uh hi. Warning pia den uh hi. A piang khinsa thute ngaihsun in ah, amau khan sung Pasian tawh a kizopna vuah, kizopna man a neih theih nading uh leh hong tung ding hunte ah Pasian geelna tawh kisai mite tungah kamsangte in ah hilh niloh uh hi. Israel mite tangthu sungah a piangsate siksan thu hilh, Pasian deihna bang a nuntak theih nading vua lam man a kha, Pasian tung panin ah a ngah uh thute mite tungah genkhia. Tua zah khat in ah hong tung ding hun ah Pasian in ah Israel mite a ding, leitung bup a ding in ah bang geelna nei hiam cih mite tungah kamsangte in ah a hun zui in ah hilh uh ahih lam pen kimu thei a, tua pen kamsangte nasep hi cih i phawk ding. Tua gen nuam hang. Hih kamsangte in ah, dena i simna a om mah bangin ah, tua hotkhiatna thu, kamsangte in tua hotkhiatna thu phatakin a kantel uh hi ci. Phatakin a kantel uh hi cih a kigen pen en lehang, phatakin kantel cih a kigenna, a kikhiatna kammal in ah kuhkal takin zong cihna, theih nadingin kician takin kan, sittelna nei cih dan khiatna a nei kammal hi. Tua le kammal dang khat, tua tawh a kinai khat om in ah, tua pen in ah hih tawh a kibang khiatna khat mah nei in kantel hi ngiat. A kammal pen kammal nih kizang in ah, a khiatna pen a tuamtuak hi lo in, a kibang in, a nih a phatak a kantel, hoihtak a kantel cih dan a thuap a kizang ahih ciangin, hih kamsangte in ah a kantelna uah kician taka a kantel zia uh kammal a thuap a a kizatna in ah hong lak hi cih i phawk dingin a gen nuam hang. A Greek ahih leh phatakin a cih pen exegetesan hi in ah, kantel a cih pen exereunesan hi. Kinai mahmah in ah, a kinai mahmah zah khat in ah a khiatna zong a kibang hi mai in, ahi hang a thuap a hong kizang sese. I gensa mah bangin a thuap a hong kizatna in kamsangte in ah bangzah takin ah hih thu thei cian nuam uh hiam cih pen hong kipsak pha mahmah hi cih zong kimu thei hi. Tua takte a genkhol kamsangte cih a kigenna tungtawn in ah en lehang, a genkhol a cih pen in ah, kamsang cih genna kammal bulpi mah panin ah hong paikhia kammal a kizang hi a, tua zong a thuap ma a kizang cih ding hi mai hi. Mailam hun a piang ding thute Pasian humopna nuai-ah genkhia khinta cih khiatna Upna kicingtak a nei kammal na na hi hi. Prophet u Santes hi. Hih pen kamsang nasep tawh kisai khenpi nih lak panin ah khen thupi khat hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. Pasian kamsangte in ah mailam hun ah hong piang ding, hong piang takpi ding thute Pasian sawlna bangin ah gen uh a, Pasian in gen dingin a sawl thuhilhnate zong mite mai-ah, mite zak dingin ah gen uh hi. Tua pen a nasep uh thu nih hi maw. Mailamah hong piang ding thute genkhol uh. Foretelling. Tua bek tham lo-in ah Pasian in gen dinga a sawl thute a piangsa ahi zong, a piang laitak ahi zongin ah, mailamah hong piang ding thute ahi zongin ah, mipite zak dinga, mipite mai panin ah genkhia, foretelling. Tua nasep nih a neihna sung panun ah, hih tenga genkhol a cih pen in ah a masa zaw nasep nam hi cih kimu thei hi. Thuciam Lui hun a kamsangte in a genkhol uh thu a theihcian nadingun ah hahkan mahmah uh hi ci ahih manin ah, theician nuam mahmah uh. I gengen thute koici bang hiam cih theician nuam pha mahmah uh ahih lam pen kitel thei hi. Kamsangte in a genkhol uh hotkhiatna thu pen a hong tung ding hehpihna thu ci-in ah, hih a neu 10na sungah hong kigen hi. Note tunga hong tung ding hehpihna thu ci-in ah, Charito hi-in ah, hehpihna thupha a kici pen ZSV sungah maw, hehpihna thu ci hi. Hehpihna cih pen mi khat tungah dikna lahna, hehpihna lahkhiatna, maipha piak mahmahna cih dan genna hi-in ah, Peter in ah note tungah hong tung ding ci-in ah, a laikhakna thu um mite tungah na na gen se hi. Pasian in a hun tawh kizui-in a thu vaihawmna sungah a nasep ziate kibang den lo ahih manin ah, Pasian hehpihna kibulphuh a hotkhiatna thu hong tun ding pen tanglai kamsangte adingin ah a telhak, a theihtel nophuai mahmah thu hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Gentehna in ah, thukham a kibulphuh phadeuh hun sungin ah, Pasian le mihingte kikal kizopna ah Pasian hehpihna hang mah in ah thukham zuih ding thukhun a kipia hi. Pasian in hehpih, a maipha ngah ding, a maipha mu dinga Israel mite deih ahih cianga, tua a hehpihna hang mah in ah a maipha a zon ding zia uh lampi a lahna in ah thukham pia. Pasian a um mite in ah a upna uh thukham zuihna tawh lahkhiat ding mawhpuak a nei uh na na hi ai. Um lopi a thukham zui cih bang um lo. A upna uh thukham zuihna tawh lahkhiat ding mawhpuak na na nei, dispensation of law hun sungin ah. Thukham in ah a sep ding teng uh, a sepna uh tawh kizui in ah Pasian hehpihna a kisap lam tel semsem sak hi cih zong Lai Siangtho in ah hong lah thu hi. Thukham Pasian in pia in ah, thukham zuih ding hanciam un, na zui zo lo zo. Thukham bang behlaplap mai uh in ah tradition tampi tak na nei uh Israel mite in ah. A zuih zawh sang sik un ah mawh nei mi ahih lam uh kitel semsemna hong pia. Pasian mai-ah a dik zo lo mi ahih lam uh kitel cianna hong ngah nang uh, tua pen mah zong Pasian in a hehpihna mah tawh a lahnop thu na na hi. Mihing hanciamna tawh kuamah midik suak zo lo cih Israel mite in ah thukham bulphuh a nuntak dep uh hang a tel theih nading uh Pasian in a deih na na hi maw? Tua ahih cianga hih teng a mawh, hua teng a mawh, tuni mawh, zan ni mawh, hong tung ding hun ah zong tua mawhna pelh zo lo ci Israel mite in ah kimu ding uh in ah, mawhna tawh kisai a Pasian i thukhenna lau ding, kihta ding uh. Tua thukhenna tawh kibang ci pelh theih ding cih Israel mite in kan ding. Pasian a zahtak a kihtate in kan ding uh. Jesu Khazih lo ngal peuh tua thukham panin a suahtak theih nading, tua thukham zawhzawh nading lampi om kei ei cih mukhia dingin ah Jesu Khazih a hotkhiatna thu upna tawh a sang ding. Pasian geelna na na hi ai ve. Galati a lian 3, a lian 4na sungte ah kimu thei hi. Pasian in ah thukham hun sung, thukham a kibulphuh hun sungin ah thukham a piakna himhim ngiat zong a hehpihna hang mah hi. A mite in ah a maipha a ngah theih nading, hotkhiatna lampi a muh theih nading uh, a zam theih nading uh in ah Pasian a piak hi cih i phawk dingin ah nakpi takin ah thupi hi. Pasian hehpihna i cih pen Jesu Khazih in a kicingin ah hong lahkhiat bek tham lo. Amah mah, Jesu Khazih ngiat mahmah pen Pasian hehpihna hi pah hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Efesa lian 2 a neu 8na ah Pasian hehpihna hangah eite upna tungtawnin ah hotkhiatna ngah ci-in ah hong gen a. Tua Pasian hehpihna ci-a tua munah a kikawk pen Jesu Khazih a kawk hi. Pasian hehpihna a ci-in ah Jesu Khazih hi ci-in ah Lai Siangtho siam tampi takin ah na na khia uh hi. Zong hi takpi hi, Jesu Khazih hang bekbek in ah hotkhiatna i upna tungtawnin ah a ngah hi takpi hi hang. Tua ahih tak ciangin ah Pasian hehpihna a kicing pen pen in ah i muh theihna in ah i Topa Jesu Khazih hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. A neu 11na ah Khazih thuak gimnate le tua khit ciangah a ngah ding minthanna thu, tua kamsangte sunga om Khazih Kha in a genkholh lai-in bang hun ciangin hong tung ding hiam cih thei nuamin a zongtel uh hi. A neu 11na ah bang hun ciangin bangci bangin hong tung ding hiam cih thei nuamin a zongtel uh hi, ci-in ah i gen hi maw. Zongtel a cih kammal tawh pan ni in ah, tua tengah a kizang kammal in ah theihkhiat ding hanciam, theihkhiat ding hanciam, muhkhiat teitei sawm, a thu a la kantel cihkhiatna a nei hi. Zongtel a cih pen in ah a genkholh thute uh tawh kisai, a genkholh uh thute tawh kisai, kamsangte in a zontelna uh a genna hi in ah, hih tengah poion cih Greek kammal khat kizangin, koi pen, bang pen, bangci bangin cihna, tua dan khiatna a nei kammal hi in ah, tua le kairon cih kammal khat na na kizat bei in ah, hun genna hi in ah, dotna hong pian ciang bang hun ciang, bangci bangin, bang hun ciangin ci-a hong kikhiat mah bangin ah, hong tangtun zia ding lunghimawh uh, thei nuam uh, kantel uh. A hun ding zong thei lo ahih ciang bang hun ciang hong tangtung ding cih pen kamsangte in ah a buaipih uh thu hi cih kimu thei. Tua ahih manin ah hong tung ding mailam hun ah bang hun ciang, bangci bangin ah hong piang ding cih a theih zawh nading vua hanciam pha mahmah uh in ah, kamsangte in ci ahih tak ciangah kamsang masasa in hotkhiatna thu tawh kisai a genkholh uh hang, telkhin kha lo uh ahih tak ciang, ama hun tawh kituak lo ahih tak ciangah thei nuam pha mahmah uh, hah zon uh, hah kan uh hi cih kimu thei hi. Khazih Kha ci-in hih teng kigen pneuma Christu hi in ah, Kha Siangtho a genna mah hi cih i theih ding a gen nuam hang. Kha Siangtho a kigenna Pasian Kha a kicihna mun zong om in ah, Kha a kicih ziauna mun zong tampi tak mah om hi. Trinity i cih to thum a kigawm Pasian khat, thumgawm Pasian khat sungah mimal thumna, person thumna pen ahi Kha Siangtho hih munah a kigen hi a. Kha Siangtho in ah kamsangte sungah thu a gen bangin Lai Siangtho hong kigelh ahih lam hih mun in ah hong hilh hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah genkhia uh hi. Peter zu nihna a lian 1 a neu 21na ah zong hih thu mah a kician zaw kan in ah Peter in ah gen beh lai hi cih kimu thei hi. A Lai Siangtho ah en kik pak lehang, note tunga lungdamna thu, 11na, Khazih thuak gimnate le tua khit ciangah a ngah ding minthanna thu, tua kamsangte sunga om Khazih Kha in a genkholh lai-in bang hun ciangin bangci bangin hong piang ding hiam cih thei nuamin a zong tel uh hi. Kamsangte sunga om Kha in a gen bang a lamlah bangin ah kamsangte in ah hong gelhkhia ahihna hih munah hong kilangsak hi. Peter zu nihna lian 1 a neu 21na, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho i lamlahna bangin ah Lai Siangtho hong kigelh ahihna thu kimu thei hi. Hihte a genkholh lai-in a cih tawh kisai in ah en lehang, edelu cih kammal kizang in ah theisak, kiciansak, lakkhia cihna le Greek a sau deuhdeuh kammal khat, hong piang ding thu lungmuang takin gen, ahih kei leh teci pangkhol cihkhiatna a nei kammal nih na na kizang hi. A genkholh lai-in a cih a hong kitei pen a maw. Tua ahih manin a kamsangte tawh Kha Siangtho nasep in ah a genkholh ding uh thute theisak, ahih kei leh lakkhia ahih lam kicianna. Amau le amau ut ut thu tawm a kamsangte in ah thu mawk genkholh lo in ah Kha Siangtho, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho theihsakna tungtawn in ah a genkhia uh ahih lam hih kammalte in hong kiciansak hi. Khazih thuak gimnate ci hih tengah, tua pen natna thuaknate cihkhiatna nei kammal pan hi. Khazih in ah leitung a nuntak sungin ah natna thuakna, ahih kei gimna thuakna tampi tak nei takpi hi. A mipihte muhdahna thuak hi. A nungzuipa le hehna thuak hi. A nungzuite nusiatna zong thuak hi. Khaute sikkawi kithuah tawh satna thuak in ah, singlamteh kipuasak in ah, singlamteh tungah khailupna cihte a kipan Khazih thuaknate Lai Siangtho sungah i muh theih, Lai Siangtho sungah hong kigen, hong kigen lo Khazih thuaknate a gen nuam hi ding hi. Ci-in ah hihte a gimna, Khazih thuak gimnate a cih tawh kisai Lai Siangtho siamte in a gen uh hi. Isaiah a lian 53, Late nambat 22 cih dante ah zong Khazih thuak ding gimnate, tuate kinak genkholh mahmah ahihna thu kimu thei a, a kigenkholhna a om bang mah in ah Jesu Khazih in ah hih leitungah thuakna nasia tak in ah nei hi cih kimu thei hi. Tua khit ciangah a ngah ding minthannate cih en leuleu lehang, minthannate cihna doxa kizang in ah liatnate, thupitnate, pahtawinate cih dan khiatna a nei kammal hi. Minthanna ngah, a ngah hun ma in ah gimnate Khazih in ah thuak masa zaw ahih mah bangin ah hih munah zong gimna a thuaknate hong kigen masa zaw ahih lam kimu thei hi. Hih muna thu kigente a tam genna tuak tawh kigelh. Gimna a gen zong a tam genna mah, minthanna a gen zong a tam genna mah tawh kigelh. A diakdiakin ah minthannate cih kammal lian bang a tam genna tawh a kigelhna pen Lai Siangtho bubup ah mun tam het lo in ah, Paikhiatna a lian 15 neu 11 le Hosea a lian 9 neu 11 te bek bangah kimu thei hi. Hih minthanna cih a kigenna ah a mel kikhelna, ama i a minthang lim ahi bangah a kimuhna thupi ta in ah, Peter zu nihna a lian 1 a neu 17na ah na na gen a, a thawhkikna thu Peter zu masa a lian 1 a neu 21na ah kigen in ah, minthanna tawh hong paikik nading le leitung a uk nading thu cihte Isaiah a lian 11na sungah kigen hi. Tua hi in ah hih tengah minthannate ci-in ah a kigenna ah Khazih i minthan, Khazih hih leitung mite tungah minthanna tawh hong kilatkhiat zia ding a tuamtuamte a genna hi ding hi, ci-in ah a ngaihsun zong om hi. A minthanna himhim pen bel gen zawh hi lo ding a, bucing mahmah ding a gen nopna hi ding hi a ci zong om hi. Leitungah i nuntakna sungah i sep i bawlnate tungtawnin Pasian in ah thaman hong piak tak ciang, i ngah thaman, Lai Siangtho sungah lukhu bangin ah, crown bangin ah a kigente, kumpite kumpipa, tote topa mai-ah kilui ding, kisuahkhia ding, i ngah minthanna khempeuh ama tungah kipia ding, ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh ahih manin ah, ama tungah tung ding minthanna cih pen gen zawh lo in ah tam ding ahih manin ah tua zong a gen hi kha ding hi, ci-in ah a ngaihsun zong Lai Siangtho siamte sungah mi tampi tak bang om hi. Kamsangte in Khazih thu tawh kisai Pasian hehpihna thute a genkholh lai un ah, a thuak nadingte le a minthanna thu mukhawm uh ahih manin ah genkhawm uh hi. Mailamah hong piang ding thu tawh kisai mualdawn nih mukhawm bangin ah a mu uh hi a, a kikal mualpang le guam thuk sungte mukha lo uh hi, cih i phawksak dingin zong lunggulh huai sa ing. Tua ahih manin ah amau ading pen Khazih hong pai nading, hong hotkhiat nading thu tawh kisai telhak phadiak, telhak peuhmah takpi ding hi, cih phawk huai sa ing. Bang hang hiam cih leh hong pai masakna Bethlehem khua mihing a naungek a hong suahna mual, amau etna pan a kidawk masa pen mual bangin a mu in ah, tua sangin a sangzaw second coming, tua mual i nungah mu kik uh a, a mual masa i pang le tua in a liah zawh teng ahi tua pawlpi hun Khazih a thawhkik bawlsiatna thuak a ci ni, sihna tungah a gualzawh a, a thawhkik a kipan hong pai kik hun masiah teng pen mu lo uh ahih tak ciangah telhak lo mahmah takpi ding hi. A genkhol uh thute kician takin hong tangtung takpi ding ahih lam a thei uh hang kamsangte in ah bang hunin hong bangci tangtun ding hiam cih pen theikhol lo ahih manin ah a theih nop luat mahmah uh pen bel ahi ding mah hi cih kimu thei hi. 12na mai-ah ci ni in ah zong tangsau sim in ah tuni tua zah tawh a khawl hi ni. In ah i sinkhiat thute tungtawn in ah i tankim ciat dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ciat ta hen aw.